Nawuvuseleleka nawuhleli khona. Nawuvuseleleka nawuhleli khona. Nawuvuseleleka nawuhleli khona. You are welcome to the church of God. You are welcome to the kingdom of God.
Let's go back to God. Asibuyele kuNkulunkulu. Angathi uthowaye uNkulunkulu akunikela amandla. Kuthi let's go back to God. Shothi khona basingakahambi kahle khona. Singathi sishayile kanti sinemali. Singathi sishaye ngembazo kanti lize bese liphukile. Hallelujah. Sekusele iduku ngamalona seligenyekile. Lo mukha usasiki. Hallelujah. Kodwa yena uthi usinikela ngesikhathi lesikhathi ngothi zombili. Hallelujah. Angeke wahamba nenkemba nengasiki ukuthi zombili. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Let's go back to God. Utibubu. Kumbuto. It's why let's go back to God. Lilo indeed. Lina ungahambi kahle. Kumbuto lo kumbuto wami nawe. Uthi uNkulunkulu let's go back to God. Or just uthi let's go back to my Father. Akasiya kubabu wami. Kukhona ngene la singahambi kahle khona. Kukhona la singekenda kahle khona. Mara masiya kuye. Siyasikhatha ngemadolo. Siyakhula. Ngoba siyakusa siyakulunye umuntu. Leyo thethelela. Lesiyokhala kuye. Uma sikhala kuye. Ayosifisha. Akekho lo uyosifisha. Ngoba le ndoda izwele yodwa. Akekho. Ayina baba. Ayina mama. Ayina twini. Izwele baba yodwa. Iyo sibengi na khona seyakhantu kuthi nalana wona ke
lana la ulimele, lana la ayihambi kahle, sehambe amakhilozi lakaka, sekufuna ilungiso so, sekufuna ilungiso so, kunedinto lekufuna dikhisho, kunedinto lekufuna difixo, kunedinto lekufuna difako, empilweni yakho, sesiyangena kusikeni, sesiyangena kushini, kunesikhathi leso, siyongena kushini, la uNkulunkulu, ayobhonga konke into, lento lakele ehlitweni yami yakho. X-ray yankulunkulu nengafana monke ama-X-ray lesinye isikhathi uthi ama-X-ray uva abodokotela bathi hayi ngizobiyele futhi ayibonakali kahle lephansi. Haleluya. Yankulunkulu i-X-ray ayingaphutha, ayinankinga, noloku ipointa kuba kusuka kungikho, nolokonakele sisuka kungikho. X-ray yankulunkulu ayifani nalana ama-X-ray. Bingelele Sunday school egameni likaJesu sekushaya intanda bokuthi bafundise bakusasa. Libanga lakusasa ngiyafuna ngendlela labakusakho ngoba neBhayibheli lichaza kalula. Haleluya bazalwane. Vumelana abantwana bezekile ngoba umbuso wezulu bungwabo. Haleluya. Kuyaqala mama akashiya umntwana ngemuva kugijime yena ngesixhobo or ngetrasi yena edingato khonza kukho ashiya umntwana ngemuva. Haleluya. Mara neBhayibheli seyivume bese uye ngoba umbuso wezulu bungwabo. Sesishaya umsebenzi kuthandeka uJesu. Intombi sekuba kunezinye sekuba ogogo or bomama mara sesibashana emntana intombi aseshana intombi. Haleluya. Sidlulisele insizwa. Haleluya. Basi umuntu omushana mushabakho. Haleluya bazalwane. Insizwa ezakhetha ukuthi sesihamba nayo noma bathandane kunekho kumama khatha amapostoli zona zithi asiyayibathi ngozi nane nje. Haleluya. Shela insizwa zala khayeza. Sikule omama hayi ngesaba lutho sizibila ngenxa yomama. Haleluya. Akunakekele, akukhulise, akuhonde, akuhage, akunike comfort zone. Haleluya. Kuthi noma abasonini lothi sorry ndodakazi or sorry ndoda. Haleluya. Konke kuyalunga sesishaya omama izandla. Abeshaya bobaba insika zamakhaya. Haleluya. Uhambuna Eva. Haleluya. Ngoba Eva usuke endodeni. Indoda ngiyona yazi ngcono ngomthwalo. Haleluya. Owesifazane lethi ngoba vele iBhayibheli lithi yena wakhela uJesu. Mara indoda ngiyona waziyo ngoba ulibhambo nemabhambo akhe. Haleluya bazalwane. Abashaya bobaba izandla.
ngiyakhothama phambi kwakhe. Haleluya basekhaya. Ngoba ngisesenza
wasifela wasetse laiti bene gokufi fela asitu ene
bese phuma nemnanzi yakusimakade kungawe kunomhlaba lezamake beniphuma nemnanzi usimakade haleluya indumiso ibe phuma nemnanzi haleluya sesiya ezwini lolithobile abese soyakufunzela aphinde lomunye ambambele yena Jeremiya 19 afunza 1 na 2 lona ubamba lo Jeremiya 18 ufunza 1 until 4 egameni likaJesu haleluya thank you Jesus lolithobile udose incwadi angifundele isikolo ayingapha kawana ngoba ngiphilisele haleluya thank you Jesus Jeremiya usendlini yembumbi. Leli livi lelefika kuJeremiya liphuma kusimakade lithi yeshela endlini yembumbi ulapho-ke lapho ngingakunikela khona umlayezo wami. Ngakho-ke yehlela endlini yembumbi ngamkhanza emsebeni wakhe esondweni. Kodwa ibhida labeyibumba ngelibumba yonakala entandleni yakhe. Ngakho lo mbumbi wasewubumba lenye inhlobo yebhida wayengakubona kwamehlo akhe ukuthi ufuna ibe njani. Sitopia lapho Jeremiya 19 mama okay haleluya bafana. Let's go back to God. Let's go back to God. Hallelujah. Masibuyele kuNkulunkulu. Hallelujah. Jeremiya incwadi kaNkulunkulu uthi yehlela endlini yembumbi. Yehlela endlini yembumbi. Uyobona lapha ukuthi kwenzakalani. Thini into letendekalako lapha endlini yembumbi. Kunato tonke tinziwo letibunjwako. Kunako konke lekwentiwako lapha endlini yembumbi. Hallelujah. Kunayo yonke into loyicabangako leyakhiwa ngelibumba. Kunako konke lolocabangako lokwakhiwe ngelibumba. Ngoba Jeremiya u-understanda ukuthi yena ngecabanga bekathi konke besekalimele. Mara uNkulunkulu uthi ye Jeremiya mina ngithi yehlela endlini yembumbi. Uyobona ukuthi kwenzakalani lapha endlini yembumbi. Kunato tonke into letibunjwako lapha. Kulembumba lebumba yonke into loyibonako. Kunemablockpoti kunayo yonke into losiyibonako leyakhiwe ngebumba. Hallelujah. Wehlela endlini yembumbi. Hallelujah bafana. Jeremiya wehlela endlini yembumbi. Hallelujah bafana. Makafika endlini yembumbi. Ngathi uyabona. Uyamthola lo muntu yabumba. Maqedza kuyenda lento. Ukethe futhi lento kuyidlipha katakodana. Uyamangana Jeremiya ukuthi manje lo uyibumbile yihle. Yena kuye uthi hayi ayisindlela lebebe ngifuna ngayo. Ukala phasi uyayibumba futhi. Mase kaqedile uyibumba uyayibeka uyayibona ukuthi ngiyalosekakahle. Nawe uvuma kubunjwa uNkulunkulu. Vuma kwehlela endlini yembumbi. Uma sewushayekile vuma kwehlela endlini yembumbi. Umbumbi khona into lephikathi bunjana bumbako leyotibona kuwe. Hallelujah. Ngisiteke imoto inegarage layo. Maseyo nakene. So manje yisephilahle. Ngoba inkinga yakho uthatha lento lechiphi. Uthatha into tema back door. Batshela kahle babe manzini basilemova leya kanisa. Uyithatha inika makakula makakula ngasiwa kanisa. Makakula waka makakula. Uthatha imova kanisa letha makakula. Makakula
ngoba yena yakanisana uyimikisa makagula futhi sokanisana makagula ukufundisa ingodo yakhe ngekwathi kwakhe kanisana ngakwathi yena ubantu babafumanela ngoba wena unenkinga yokuthi uqhathile nechibi hata tena uchibi baya tinga tonto uthi kulu ngoba Jeremia makamtshela kula na-understand uthi kufanele ufundise impilo yehlele njengebhubhu uyobona ukuthi kubotha makafuna ekhile bhubhu uyamthola ubhezi njengabomama bababheki uthatha iflawa athatha baking powder athatha onke ama-ingredients nalapho athi ukuphaka abesesewuhlanganisa konke naleflawa soyavuma athathe isafake kuthi leflawa ikhona ekhaya abesesewuyaqhubeka uyavuma ize leflawa ivume ibe smooth ayive natanentaka ukuthi seyikade seyilungele ukungena epanini angeke ayingenise epanini inemagabathi angeke ayingenise epanini ingakabi smooth uyayena ibe smooth ukuze ikhone kwenda lento lafuna yona semasekakethi seyayithatha le flower yakhe uyifake epanini so uyafaka lapha ku-oven uthi 80 degree kuze lento ingashi ikhona ukuvuthwa ivuthwa ngale ndlela yena lafuna ngayo ingahashi uve abantu bavama ku-Christmas sewenza amakhaya uve sekunuka sikhulu mara cookies wehlele ngebhubhu u-understanda kangcono uNkulunkulu kuthi lalela umlethe umusa kuthi konke kusukela ebupheni mina ngadala umuntu ngebumba ekugcineni ngabithi ikhabinethi angasakhe umuntu ashuke simakha njani umuntu sithatha dasi nebumba sakha umuntu ekugcineni mina ntoletha umphefumulo umbona lento lebumbekile ikhona ukumufa njengoba namhlanje nisibona simufa wehlele endlini yempuphu wehlele endlini yempuphu afuna uku-understand ukuthi wena usuke ebumbeni wena wabunjwa uma ungakambe kahle uyozilithwa ukhale phasi ubunjwe akuzehlele endlini yempuphu yobunjwa kakuhle. Let's go back to God. Asibiyele uNkulunkulu yena usizathi kangcono yena muyelo wathi umuntu yena muyelo wathi ukuthi umuntu masekabekele ukulungisa njani. Haleluya. Wehlele endlini yempuphu Jeremia wamthola phezi apheshelile akazange bakhulumisana mara wamthola phezi afuna ukubona ukuthi wendani wambona uyabukela lekinto yokuzilika lekinto itikala phasi uyabumba masekabumbile sokubese sokufaka emlilweni sekubese kuyaqina ngoba akuqini kuthatha umlilo kuqala kubunjwe kuqala kubese sekujike emlilweni nemakhekhe nobona amakhekhe akulikhekhe kuba iflawa kuba iflawa bakhekhe basejike emlilweni so yevotha mama seselapha kuseseyiflawa. Haleluya. Lenziwo kunziwo maseselile so uyatshoza lenziwo nini or nevasi manje ife or lebrompoti ife ngoba seyijike emlilweni nathi bazala sijika kujika emlilweni silungisiswe igolide bazalwane kuze ibe golide baqale bayigubhe ibe yidasti bayihluke bayifake emlilweni idizoshe sebefake emapanini seyiyaqina iba negodle ibonako sebenama-20
asehlele endlini yembuto. Asehlele endlini yembuto. Sitshele bona tikini. Yehlele endlini yembuto. Yehlela kusimakade utshele yena mnikadontiso. Yena kwathi kangcono. Ngoyele wathi ngomuntu. Ngoyele wadala umuntu wambeka emhlabeni. Inkinga thina siya kwetilo letiro. Laba athi lutho umuntu. Jeremiah 19 verse 1 to 2.